Weh, gagah nah. Luar biasa. Tanda gati coba. Ngasap sepayu. Ngasap sependadak jadwal. Sound baru, kacamata baru. Promosi channel deh, promosi channel. Promosi channel, siapa channel lah? Jangan lupa subscribe Temu Karya. Aneh. Ah, Temu Sasak Channel. Desa Tundak. Desa Tundak, Putih. Job mendadak. Istirahat dulu. Ngopi dulu. Bareh sambung malik. Esoh Batu Putih. YouTuber baru nih. Luar biasa nih perjuangan nih. Apa aran channel ini? Ya, ada selalu seberekan. Cemal. Mabuk lagi aran channel. Mabuk lagi. Mabuk lagi. Dan jebak channel. Udah main sekali-kali. Sampai 27 menit. Setengah jam, Kang. Cukupan anu, tunah, anu, 20. Menitan. Menitan kan, pegang jari. Menit beda soalnya. Alang seisah, Pak, batur-batur nih. Weh, pok anu, ya, Sarauni ya. Nah, berembe cerite, nampak mendadak lalo nih. Iya, nah. Selapuq mendadak. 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 Meleng tidian mendadak. Mendadak. Oneq mendadak. Oh, cuma mati juluq lamun anu aja. Istirahatan juluq. Bareh te nyambung leq season kedua. Oh, Roma, nyanyi Roma no. Aneh, Bang, nyanyi. Lamun kegeriq tanggung jawab. Tanggung jawab, Nur Rahmat. Selo-selo bareng. Dengan anu mesra, anu. Raja anu. Wah, nih, dengan batal doang nih. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bareh nyambung malik.